Ku tur e posibilidatnan ku tin pa bo hogar, mi ta sigur bo tambe ta pensa kon bo mes por pone man na obra. Tur kos, sinembargo, ta kuminsá ku un kapa fresko di koló. Hogar, hogar. Arveva ta introdusí su produkto di mas nobo di vèrf yama Aqualux, un produkto di kalidat superior, 100% akríliko i totalmente a base di awa, pero ku un ingrediente èkstra ku ta dun'é un look speshal. Pa ta spesífiko, Aqualux tin un toke final ku ta semi-gloss, dunando bo un akabado briyoso pero ku alaves tin un kolor balansiá. Un pintura pa uso interno i eksterno, Aqualux ta promové adheshon optimal i ta retené e kolornan ku durabilidat enorme miéntras ku e ta seka den forma rápido, sin mal holó i ta perfekto pa yuda bo eksplorá e dekorashon den bo kas. Hunga ku diferente kolor pasobra e posibilidat ta infinito ku Aqualux. I bo kreatividat no mester keda limitá na bo murayanan di kas. Aqualux ta perfekto pa palo tambe i ademas ku e ta trese un kapa di kolor fresko na bo proyekto. E ta protehá bo kozijn di kas, bo porta di kas, mueblenan ku meresé haña un facelift, blòki i asta heru. Bo por apliká e fèrf aki sea ku un kuashi, roller òf airless spray logrando e mesun efekto semi-gloss i sekado rápido. Nan tin diferente kolor, tono i tekstura unda ku asina ku bo yega Arvefa pidi pa Aqualux i nan tuna bo un color sheet for di kual abo por kis i meskla e kolor ku abo ta deseá. A base di e base di Aqualux nan ta traha kolornan multiple, asina dunando e kliente e mihor satisfakshon di nan produkto. Aqualux su fèrf no ta bira gel dor di su propiedat di azeta ku ta mantené e kolor intakto. Rekomendabel pa hospitalnan i krèsh di mucha dor ku Aqualux su holó no ta fuerte i no ta afektá e salud manera e otro fèrfnan. Ekselente pa áreanan unda ku ta wòrdu labá asina mustrando Aqualux su sostenibilidat i durabilidat. Pasa na fábrika di Arvefa LG Smith Boulevard 144 òf yama na 582 2519 pa mas informashon.